Salbrum kwrwng kwrwng amchaio juda juda bodol yakarwi kwtal bodol hablaimani panda songchajagwi tongo. Obo hai kheno 12 number Khoiripuri constituency ni bisingo khopjak Khatung hatio kwbangma podre pod bodol motha yakarwi Tipra Mothani bana romlaikha. 76 nukhungni khorok 771 voter Tipra Mothani bana romkha. Borokno lamsogwi nakha MDC Ganesh Debbarma, MDC Bidyut Debbarma, kwcham kuk leader Narendra Debbarma, Zonal Vice Chairman Sudhir Debbarma, Sub Zonal Chairman Kripesh Debbarma akosong. Village under o chwng oro Khairpur constituency, oro chwng Tipra Motha Block Committee bai luajijak kaisa tini joining program khlai thang tongo je Khatung hati o. O program o chwng mankha je agi sal kolokma romwi kubun party khlai tongmani, tini borok kha kwrak khlaiwi o party o tongnai hinwi tong tongbaimani. CPM ni kisu songkhok, BJP ni tei IPFT ni. Oro chwng mankha 46 family ni 171 voter chwng Tipra Motha o joining khlaimani. Tamni bagwi hwnkhe chwng obono sai mano je chwng tabukno je ADC hapungo Tipra Motha phaiwi ba oboni swkang je Maharaj je Tiprasarokni bagwi joto thansani mari o tongmani no khwnawi bororok tabuk kwbangma thaiono, hai khe kwbangma amchaiono borokni bwkha swlaijakha, poriborton wngkha. Tabuk chwng bororok omo hai kheno naiwi, omo hai kheno chwng sai mano bororok tabuk nini chikon chikon rajniti khlaiwi ek lainai ba o jaga o kok balnai obono nailiya, ekmatro tabuk chwng Tipra Motha khaiwi Bubagrani netritwe chwng thansa khlai chini naimani chini Tipraland hai khe Greater Tipraland abo Bharatni Songbidanni onusare chwng Bharatni Songbidanni je dui tin dharana abono chwng tabuk borok abono chwng. Boni bagwino chwng tabuk bisas khaio je tabuk oro tei kunu sajaknai se kwrwi, je somoyo juar khai phaio, aphuru jotto phano khaidi tei narwk maya hai, tabuk sudu ekmatro Tripura hao Bubagrani simi juar wngkha, o Bubagrani juar no chwng tabuk khai phaio, obo hai khe chwng nanai tongo, obo hai chwng tongo. CPM ni bwswk family bwswk voter, BJP ni bwswk family bwswk voter? Chwng obo hai khe to chwng sa saliya. Chwng alada alada khlai part khai saliya. Oro chwng totally mankha 46 jaga chwng oro CPM, BJP omo hai chini oro chwng oro bwskang nugwi tongo borok agi tamo party khai tongo nwng borokno swngwi naidi. Borok bo party khlai tamo khlai. Abo original no original nwng borokno swngwi naidi. Borok nugwi bebak no borokno norok naikha sai mano. Aboni bagwi baki chwng o family ni aswk hwnwi chwng abono sakha. CPM party ni kuno amo hai local je netritwo rwnai amo hai rok koda tong? Branch sompadok bo CPM ni branch sompadok tongmani babno yakarwi tabuk Tipra Motha join rwphai tini simi Tipra Motha nai. Borok thera ang obono kobogo, chwng tini simi borokno nijini family ni borok hai kheno chwng borokno receive khaino. O jaga chini kuno debate bo ul swkang o bai chwng wansukya, swkang. Adopara, bo village committee khlai ni na bo? Dakkhin Dadapur. Nwng kha ki tam party khlai tong? CPM. Aro kun pod ora tong? Bisi bwswk khlai kha nwng? Ang to bisi khaya pore 5 bosor. Bobo haino wansugwi tini nwng tini CPM yakarwi oro phai? Chini raja no chwng kha baksa khe yapri selai no hwnwi ang omo khe khai. Tini salo nini logi o CPM ni khorok bwswk family phai khna? CPM ni khe ani logi tini kra noksa no ani logi o chai phai khna. Tai ai akoni tongo. Tai dol rok tongo.